Nyan pih tatanyong, "Iron neujak u blang, ié pat cok?" "Lam lueng." "Ié lam lueng nyan pat trok?" "Dari neulop." "Neulop ngon lueng nyan soe peugöt?" "Soe peugöt?" Nyang keu ureueng-ureueng tapék-pék lé tanyoe. Kiban hana meuurusan ngon blang. Meuurusan lé. Meunyoe jih hana iteken, ipajoh neulop, ipajoh seumén, ipajoh, hana ié tanyoe i blang sit. Nya kan? Hai mak gampông yue keudeh. Kiban hana urusan ngon politik. Maka lam hal nyan uroe nyoe, persoalan jih, tanyoe patah seumangat, nyan sagai. Pai peugah meunyoe hana péng hase. Nyan piôh, langsung kuyue deh. Padahai ureueng nyan payah talawan. Ngeri di saat terjadi money politik, orang memilih karena uang. Itu ngeri sekali. Meunyoe geutanyoe jiôh nalar. Nyoe lôn peugah bak droeneuh. Meuseu lôn Yahudi. Lôn. Péng seb jak. Bak lôn. Kiban cara kuah keukuasaan lam nanggroe nyoe beulang jaroe lôn. Teuntèe beupiléh ureueng nyang lôn reuncana kan? Ya kan? Man hana ituri teungoh hai piléh. Hana payah ituri, péng ituri mandum. Ya, sai na péng mandum ituri ya. Jak sikula hana, tapi ôn 100 ribèe, 50 ribèe geutu'oh beda. Akhir jih bloe suara untuk bisa menguasai, berkuasa, baik sebagai wakil rakyat atau pemimpin rakyat. Suara bloe. Watèe ka berkuasa, akhir jih nanggroe nyoe tanyoe tapeubloe gob. Dokun. Nyoe droe-droe ureueng Aceh. Lôn tanyong bak droe. Tanoh nyang na lam bumoe Aceh nyoe, padub persen nyang milék ureueng Aceh na surat bak jaroe ureueng Aceh? Nan tuléh. Nah. Hana yakin trok 2 persen. Hana. Uroe nyoe na lampôh droe, uroe jih na blang droe, dan dapat sapat mandum-mandum. Hana trok 2 persen. Nyang laén mandum lampôh gob. Wak laén mandum. Semuanya tidak bisa disalahkan karena itu lewat tanda tangan kekuasaan. Peue peulaku lé awaknyan nyang keuh nyan tateurimong lé tanyoe. Akhé jih peue takheun, nanggroe-nanggroe kamoe, lampôh sagai lampôh gob. Ini termasuk terjadi di Palestina. Palestina didukung lé Amerika, kaya awaknyan karena memang nanggroe Amerika nyoe, pengusaha-pengusaha Zionis nyoe kaya-kaya that. Kuasai donya. Maka jibloe tanoh-tanoh di nanggroe Palestina. Sebagian jibloe. Dudoe. Soe po tanoh? Tanoh Yahudi. Ka lheueh kubloe lôn. Nanggroe? Nanggroe Palestina. Nanggroe sagai nanggroe kamoe, tanoh, tanoh gob. Dudoe kheun jih, ilôn kuduek bak tanoh droe ku. Hai ka duek bak nanggroe lôn. Ka ilôn hana kuduek bak nanggroe droe, bak tanoh droe kuduek. Keuneulheueh buet, maséng-maséng beubeutôi droe, lagée krueng, lagée lampôh bak binéh krueng, binéh krueng ngon krueng. Kheun lampôh, "Keupeue kapajoh binéh lôn?" "Pane kupajoh binéh lôn, lôn kupajoh binéh droe ku." Kheun krueng, "Lôn kupajoh binéh droe ku." Lampôh, "Ikah kapajoh binéh lôn." Hana jih. Lah salah ikot jih alasan. Ipajoh ju lé krueng lampôh kan. Pajoh-pajoh binéh droe ku ilôn. Meumpék-pék sagai lampôh, peue kapajoh-pajoh binéh lôn, hana kupajoh binéh kah ilôn. Keuleubeh han lheueh, han lheueh keu lampôh, lheueh keu krueng. Watée imé u peungadilan ka lheueh keu krueng.